Anu Cang, apa namanya ya, arang kadang-kadang banyak yang pada posting apa be dipostingin sama dia, makan makanan yang enak, padahal mah itu makanan dia pernah makan juga kagak, Cang. Dari ngambil dari gambar yang ada di Google, jadi cuman di eneng-eneng doang sama dia, ngerasain makan mah kagak. Emang tak jadi kenyang kalau posting apa, posting-posting makanan. Kalau tak jadi kenyang macang, makan mah apa baik, makan mah lauk yang paling enak. Masa kata udah lapar juga itu udah lauk yang paling enak. Kalau segala apa baik, dari restoran ini, dari restoran itu, jadi tai. Makan mah enak kayak apa juga, ujung-ujungnya mah jadi tai. Makan mah yang ada apa baik kita makan. Mirip-mirip makanya sekarang. Makan mah pakai nasi juga sama sayur timun udah enak pisan ya. Makan, Kang, udah siang.